l'artiste, c'est la voix des sans voix. Woɓɓe si miijitike ko fuɗɗi heɓugol ɗon, wa ena neene mun Jaara, Alla nodditi ɓe. Ndaru ko neene yehi acci ɓiɗɗo. Ndaru ko ɓiɗɗo jandi ɓaawo baaba. Ndaru ko baaba heɓi añani ɓiɗɗo. C'est que ce sont des faits réels. Si mi arino hakkunde kawiraaɓe am ɓen, si mi arino ni waɗugol weekend an on ko patient, a yiyay kawiraaɓe am ɓen hara ɓe kella ni fii yo mi amu mi yima. Si respect alaa, min mi tawraaka. Ɓuri heɓotaako, min mi tawraaka. Jikku ma moƴƴa, min mi loppaaka. Yima, naaru jemma. Ñande no jokka. Ay microphone on, microphone on suɓanaaki duuɓi. Wonɗa payku ma moko ba. Musicalement, tu te fous de moi, musicalement, je te corrige musicalement. Yima yeeso ma tawa voix on no serti. Wonaa artiste. C'est pour cela que je respecte beaucoup, beaucoup Habib Fatako et Tati Tati. Mais les gens qui ont tendance à faire un peu le nazina là, un truc tanzanien là, ça nous appartient pas. Peu, peu. Ko heddi kon fof ko artiste TikTok. Sa jentike son on aduna so yalti, a jentike mo. Piiji buy la, qui est évoqué dedans, ça se retrouve dans le Saint Coran aussi. Tu vois. Et la vie là, elle est éphémère, tu vois. Mi wonduno e yimɓe ɓe mi porti confiance, ɓuri hay famille an on mi haalirano. Mi waɗi recul, quelque chose, j'ai fait 6 mois, je suis dans la galère, perdu mon logement. Oh. J'ai perdu ma voiture. Et moi, je vais direct, ko hande, comme ko kumpa, je vais tout dire ici, tu vois. À la base, je suis venu récupérer ce qui m'appartient. Wiimi, no wayi na laato, hiɗa e jam, ene he, ko ɗum ɗo mi Fuuta Fuɗɗo. Anndi non ko ɗum waɗi, meɗen mari ɗo haaju wi ngi anndanɗaa hoore ma, mi ronku huuɓindanaade. Min no ko innde boobo tun, kono yimɓe ɓen arii donngal. Jooni non mi nanii wo moƴƴinay lacciri haajuuji ɗi, wo moƴƴinay fii haajuuji ɗi. Jooni non sifano lan ko honno wonirta? Haray on toraama tun noddugol ɓe wi'eteeɓe Fuuta Fuddu, ko numéro maɓɓe téléphone. Hay si tawii ko e nder leer gooto nodduɗaa ɓe, commande-ɗaa lacciri maa ndin, mi tawee. Vraiment on waɗata. Abino, an ko membre jo ton, walla ko on jeyi Marko? Min jeyi Marko. On jaaraama musiɓɓe amen wonɓe e ndaarugol Suudu TV. Hannde kadi Allah newni en hewtitii ko émission meɗen Kumpa no wowirde non. Ɗon anndi tous les mercredis min addanay on émission ji ɗi anndanɗon hoore muɗum. So on ndaari on nafitoray, mais kadi so on ndaari on huutoray, ɓay alaa mo alaa histoire, alaa mo alaa ko rewi. Hannde non, ça fait occasion, hannde ƴetten o inneteeɗo le grand artiste, e min nete jooni, le grand artiste, mo inni tun, voilà, Wandiang Dimedi. Yeah. On jaaraama. On jaaraama de. Warsude. Seeɗa, alhamdulillah. Voilà, min acca ma tun hiwroɗaa wonɓe ma ndaarugol. Yeah. Aray ko ɓiɗɗo mon on Diallo Ceerno Ousmane, aka Wandiang Dimedi, Mister Jam ton. Aray mi salmini jama on fof. D'accord. Aray anndi tun aray séjour o weli côté Dakar ga. Ouais, ça va, alhamdulillah. Moƴƴa. Super. Ok, Dimedi, haray comme no inndirɗaa non, ko Diallo Souleymane. Diallo Ceerno Ousmane. Ah, Diallo Ceerno Ousmane. Yeah. Ok, Diallo Ceerno Ousmane, la faalu anndude tun, haray ko honto jibinaɗaa, ko honto jannduɗaa? Je suis originaire de Mali, Yembere, mais ko Conakry mi heɓa, ko ɗon min janndi. D'accord. Donc, Conakry, précisément, aviation. Ko aéroport ɗon mi heɓa, quartier mo ɓe wiyata, mo ɓe noddirta Kamuya. Kamuya. Ɗon mi heɓa, après ko Wanindara min janndi. Min ko juuɗe pati an min janndi, ayi. Donc pati an ko Wanindara wonno. Donc école on, aviation, si mi wino week-end, mi yaha ko pati an. Donc c'est comme ça. Ko non aden janndi ɗi. D'accord. Yeah. Wandiang, min fuɗɗorto tun kono min fuɗɗorayno à chaque fois. Yeah. Bon, piiji ɗin ko paykuyaagal fuɗɗori. Ouais. Fof fof. Donc ɗan anndi tun aɗa maanditi seeɗa ko wonnoɗaa paykun, ko waɗaynoɗaa bêtise ji et tout. Yeah. En fait, min ko mi wonno paykun hari rigueur on no hoore an trop. Famille on e baben an wayno lan pression e piiji ɗin. Beaucoup, beaucoup. Donc, du lundi au vendredi, hara mi heɓataano temps. Ko école on, école, école, week-end ni, mi yaha ko pati an, parce que min kay ko ɓen ɗon mi anndi de plus. Yo Allah hinno ɓe yaafo. Oui. Et truc, tu vois, c'est un truc, à chaque fois, miɗo miijitaade fii ɗum, des fois, j'ai J'ai les larmes aux yeux, ça me fait chanter beaucoup, tu vois. Après, paix à son âme. E ko nder ɗum haɗen janndiri quoi, école on, week-end, mi yaha ko pati an. Donc si mi arino ko pati an, na marno kawiraaɓe, e ɓe muɓindirayno e jeunesse on chaque fois. Donc si mi arino ni, a yi'ay ara ɓe waɗa ɗum maɓɓe, comme j'étais le Benjamin, tu vois. Mi woni ɓiɗɗo afo jaaja maɓɓe on. Donc j'étais comme un bébé gâté un peu, ayi. Donc ko non yaari petit à petit. Si mi arino hakkunde kawiraaɓe am ɓen, si mi arino ni waɗugol week-end an on ko pati an, a yi'ay kawiraaɓe am ɓen hara ɓe kella ni fii yo mi amu mi yima. C'est dans ça mi fuɗɗi. J'ai commencé à danser, hari mi amayno. Mi yimayno kadi en même temps. Mi ari on tuma si an, goto anndano si mi wonayno artiste. Heɓira innde wani hannde quoi, ayi. Après, ko non mi janndi han, une fois ko mi hewti ko collège, 2007, ari film de danse goo no yalti ɗo e B2K, hip hop dance, street dance. E nder ɗum ɗo menen kadi min fuɗɗi yamugol. Ayi, min formi groupe amen on ko quartier. Min fuɗɗi yamugol. Ko e nder on danse ɗon non aden yehi haa souvenir ji buy, yahayno concert, ɓe jaɓata min fija. Ayi, min arayno concert, ara meɗen hooli ɗo hannde min fijay. Aron ɓe naw maquette mon on moƴƴa, ɓe gratina CD ji mon ɗayi. Des fois ara ko gere piro waɗa des trucs. Mais on tuma Wanjan hari ɗa mari duuɓi jelu? Ko mi fuɗɗi yimugol, e ko mi fuɗɗi yamugol du moins, j'avais quelque chose de 8 ans comme ça. Je me rappelle bien, j'avais 8 ans. Ko e nder mum mi janndi quoi. Donc aron, ko e nder mum mi janndi. Depuis à bas âge mi yamayno. Je suis un grand danseur. Tawi hannde miɗo jooɗi ma hannde miɗo yimude. Quand je danse et je bouge, c'est, je danse bien aussi. Ko e ɗum ɗon haɗen fuɗɗori. Donc de 8 ans, école on e, mais konko mi yamayno ɗon fof mi suuɗotono. Ko mon no pay ko mi suuɗotono mi yaha mi waɗa piiji ɗi. Nenan tun suutonayno lan. Wala ko kamɓe accayno mi yaha mi fija seeɗa mi arta. Ayi. Donc vu écho ji ɗin baabe an si nayino ko ne quartier, mi waawi yamude. Ɓe waawno lan punugol ɓe, ɓe na mi yaltata 1 mois, 2 mois. Ayi. Non aden janndira, anndaali boîte de nuit, anndaali sortie, excursion ɗuma, ko suudu tun. Ok. Mais ko honɗum puusuno ma ha, bon, inna waɗay danse, ma accita école, ma des fois soma école, ya inna hiɗa waɗugol danse ma yima? Non, min, c'est quand même, mi waawano accutugol école on. J'ai ma licence en sociologie. Donc j'ai un père qui est très, très sévère. On côté ɗon, ko mi yahno ko lycée, mi e ben an ko tuma mi fuɗɗi haɓugol. Parce que ɓe yiino hari mi tinnike e affaire on pandi. Mi fuɗɗike waɗugol musique ji ɓen ya. Min haɓino on tuma, ko mi heɓi bac an on, baccalauréat on pour accès à université on. Non mi welditi. So moment ɓe fuɗɗi non jooni accude lan, accutugol lan mi waɗa. Mi fala ko vu je suis un peu mature et tout. Mais artani lan, an e baabe ma ko haɓunoɗon ɗon fii wata waɗu musique? E min e baabe an ñande wootere mi weldaali fii yo mi amu ma mi yima. Si ɓayno ni surprise ɓe ara ɓe tawa miɗo amude ni ko suudu. Ɓeyano ɓe piya mi moƴƴa ɗum, parce que au fait ɗum min tawa ɗum ko famille quoi, alaa ko descendance amen. Donc minen ko janngugol min anndi ay ka jannga Qur'an lanni e innugol yimugol ngol ko fayda ko min fuɗɗi ɗum ɗo quoi. Ok. Bon, ɓe jaɓaano comme ya yimu, ya waɗu danse. Ko honɗum, bon, après puusu ma inna, bon, ma haɓon si tawi a waɗay. Est-ce que wataano weldude hoore? Non, anndi, e passion, e paykun kadi si no yiɗi huunde, si a fala mo accintingol nden huunde, wona yani forcément que e waɗi ko fala ko. Malgré c'est mon papa, je dois pas le désobéir de moins, tu vois. Mais j'avais un rêve. Mon rêve, c'est quand je voyais les grands à la télé, trace ni, mi yiino grand ɓe ko télé, min kadi no ko hakkillan, ko ma mi wona grand jo janngo e nder on domaine ɗon. Ayno. Donc, miɗo yiɗuno huunde nden quoi. Mi yiyano ɓe, si mi arti hannde ɓe piya, mi janngo kadi harta kadi mi yaha. Kono yaari yaa ɓe tawi ko ma ɓe sela. Ayi. Ok. E nder ɗum ɗon, après, o weldutuno. Oui, ko mi heɓi bac, ko mi heɓi baccalauréat on. Ko mi heɓino brevet, hal huitième, neuvième, haɗa on tuma si faamu tun. Collège, avec des amis, dansons, des fois, mi somayno courji ɗi. Yahugol ko baade, amoygol, waɗa acrobatie. Des fois, mi yimora ton ay. Donc, ɗum ɗon, ko mi heɓi brevet an on, mi welditi kadi. E 11e, 12e, haade kadi mi nanata kadi. Terminale kadi, ɗum fof ko mi heɓi bac kadi mi welditi. Ko université noon jooni ari, maturité ari, tu vois. Ah, ko mi indi licence an on, mi heɓi licence an on. Min tigi, j'ai décidé de quitter, tu vois. Après, pour Kono décidanɗa prendre mon avenir. Est-ce que haray a anndaano haray avenir ma no e mun ka, ko ɗum waɗi? Non, quand je dis décidé de quitter, ndaari, aɗa wondi e mawɓe maɓɓe. Moi, de moi, sincèrement, j'avais honte. Ils m'ont soutenu jusqu'à ce que j'ai ma licence. Je pouvais pas encore rester là, mi hara ko min lanndotooɓe ittude ɗum kooƴe fii affaire conci ɗuma. Donc, je me voyais un peu grand pour être de moi-même maintenant, quoi, a faami. Min kadi, min, ouais, c'est le moment. Min kadi, mi fuɗɗo guruyugol parce que je suis un homme, tu vois, à la base. Donc, ko ɗin piiji ɗon fof waɗi, tu vois. Et aujourd'hui, alhamdulillah, ça va. Kono ɓay après, a acciti, yehi haa tawi woni hannde kadi, bon, a décidi accitugol fof, a décidi hannde kadi wonugol goɗɗo goo. Heɓoowo ma okkora. Aventure yugo yaka mi faamaano non ko e nder aventure goo kadi. Ah bon? Mi wonno yawde kadi. Ok, jooni non e nder ɗum non après a heɓuno golle ka on tuma ko wonno e mum. Tu vois, ko mi gagni université an o ari, j'étais trop concentré sur ma musique. J'avais un manager, manager MC, gros big up à lui, mon premier manager. On, mi ari ko makko, mi woni ɗon au calme, tu vois. On a commencé à faire nos projets. Et premier son mo men enregistré on, ça a commencé à faire de l'écho. Parce que à la base, ko sos mi yimayno de plus. Ko mi fuɗɗino yimude. Ari au fait, anndi tun on tuma sari enen fulɓe ɓe musique ko ngarno no aña trop. Ça, c'était dans toutes les familles presque. Ayi no. Donc, si yimete non tuma, si ari ko groupe, clan, clan, yimayno maquette ji, maquette ji ni. Hay ɗum kadi hari mawɓe ɓen kadi faalaaka. Surtout ɗo, sa yii hannde, so wonano hara ko mawɓe ɓen ɓanintindo ɗum kadi hara ko wono jeliɓe ɓen e ɗuma ni, ma artiste ɓe waɗoɓe pastoral on, a faami. Mais surtout, genre ko min waɗata kon, hari mawɓe ɓen ɓe considéré no ɗum truc hara ko bandiyagal ɗuma. Mais non, j'espère que haray bandiyagal tawaaka e mum, parce que des fois Non, mais ɗa anndi, huunde nden ko si ta fuɗɗaande piiji ɗin ɓe qualifiete piiji ɗin fof. Ɓe noddirte, ɓe kolete étiquette ji ɗin fof. Donc, hoore ɗum ɗon non jooni ko an wonta focus hollaɓe réellement ko ɓe sikkuno kon e huunde nden honaa ɗum quoi. Est-ce que a faami? Donc, il y a tous ces facteurs-là. Maintenant, e aventure on kadi fuɗɗi ɗon avec mon manager. On a fait notre premier son. Fuɗɗi jinnugol seeɗa. Ayi. Parce que on tuma si siɗa falno écoutade, haray a wonu star vedette confirmé, hara toucher tout le monde. Il fallait soit tu chantes en soussou ou en malinké, tu vois. Donc, ko aɗen ko on style ɗon fuɗɗori non. Yaari non. Après, il y a eu des hauts, des bas. Mon manager s'est déplacé pour le Maroc. O acci lan ga. Aventure goo kadi fuɗɗi. Fuɗɗi non jooni waɗangol hoore am piiji ɗin. Tu vois. Et hari doute, yimɓe buy, beaucoup de personnes doutaient. Ina o ba, o waawata, o waawata, o waawata. Et min miɗo anndi huunde nden dans la vie, quand tu es serein, à cœur vaillant, rien n'est impossible. Huunde nde faalaɗaa nde. Parce que nini, fof no woni facile à point que quand tu apprends, tu acquiers vite. Ok, mais nder ɗum ɗon, Wanjan, comme no waɗirayno ɗon no maquette, des fois wonon groupe, wonaa fof wonta parfait. Est-ce que, bon, haray no woodi, hari waɗooɓe bandiyaagal e mum ka kon? Non, min jeunesse am o haa hannde, haa hannde mi wujjaali. Haa hannde, haa hannde mi convoquaaka taw. Hunduko an kadi yo yanu fusa ko haa hannde ɗum waɗaali. Eni ko mi yehi naɓugol lan commissariat fii affaire ɗuma ɗuma. Non, c'est ko annduɓe lan ɓen no anndi e famille on. Sa yi'ay ni, haa hannde problème min yaali tawi nenan e baabe an. Parce que je suis avec des parents qui étaient tellement sévères, tu vois. Donc, j'étais pas, et mon éducation ne me permet pas à la base waɗugol sifa ɗin piiji. Tu vois. Min ma mi suuɗotono mi yaha mi amoya. Si mi artayno kay ko mi watta kon fof 19 heures, mi ka suudu. Donc de 19 heures han, ko si baabe ngal yaltini 9 heures du matin, han 16 heures. Parce que baabe am ɓe arti ko suudu 20 heures, 21 heures des fois. Donc, nder on intervalle ɗon, si mi wi école, je profite dans ça, mais être toujours réglo à la maison. Ok. Donc, ko non mi yaari quoi. À part les études, je ne connais rien si c'est pas l'art. Mais non, Wandiang, haray no waawi wonde ɗa maniti un jour ko waɗɗa bêtise, sa tawata hannde a wata yejjitugol on bêtise ma ɗon. Ouais, il y a des bêtises que l'homme a fait, hein. Beaucoup. Aɗa miijitike piiji goo no ton ayi. Si mi wi'ay si mi, au fait, c'est, si mi yi'i hannde, kono ko waɗi, ko woni ko waɗde hannde ni, a faami, je peux dire que un peu, ouais, à la base, le fait d'être un peu taré à la base là, ça m'a mis un peu en retard, je peux dire un peu. Mais aujourd'hui, alhamdoulilah, tu vois. Parce que si, ko mi waɗuno kon fof, si tawino, si j'avais pensé à ce moment à propulser ma langue à un autre échelon, je pense que, hannde, au fait, c'est ce que je suis en train de réclamer comme ça, je l'avais à la base, neeɓi. Donc, ça, c'est un truc, des fois, qui est là en moi. Et aujourd'hui, ça va, alhamdoulilah. Et c'est un truc que je commence à combattre et ça va, kadi. D'accord. Donc, tu vois, et à part de ça, c'est mon plus grand regret, c'est d'avoir des faux amis dans la vie. Au début, tu vois. Parce que mi wonduno yimɓe ɓe mi porti confiance ɓuri hay famille an on mi haalirano. Tu vois. Etta vie an on halfina yimɓe, tu vois. Et après, ɓe holla ma visage goo. Donc, ɗum waɗi haa mi woni solitude, mi woni min tun, ko koyngan, ça y est. Piiji buy mi tawraaka e mum quoi, parce que miɗo woni, mi woni ko koyngan cool. Waɗi haa mi huli yimɓe ɓen quoi. A faami? Donc, ƴetta life ma on, vie ma on, confia yimɓe ɓen. Après. Mais Wandiang, si mi nani no haalirɗaa ni jooni, bon, woodi haray mo jonnunoɗaa confiance. Ya. Bonniti few, few, few. Few, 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 no ɗuuɗi quoi. Jooni artanan ɗon, Wandiang, ko ɓuri e fanɗude expliquer na alam ñanda kon. E mi gollidi e yimɓe, ɓe mi ƴetti, mi towni, ƴetti confiance, mi jonni e mum. Ɗum ko neɗɗo gooto kaa ko ɗiɗo? Ko yimɓe, staff mi wiyata. Parce que hannde mi change équipe an on. Sa yi ɗo mi yaltinde o EP an ɗo, ɗo mi yaltinde ittu hannde ma problème e ce qui vient là. J'avais fait des années avec des gens qui, à la base, j'ai compris que, ouais, c'est pas le sentiment qui doit être dans ce qu'on fait, quoi. A faami? On doit être professionnel dans ce que l'on fait. Et moi, c'est ce facteur-là, côté love, on joue en trop. Ay, portayno confiance rapidement yimɓe ɓe. Donc, min ɗo, donc, hoore an e waɗi ɗi duuɓi. En lettike, en sunjike, en yalti piiji, en waddi piiji buy. E fight ara, hara an leer ko min mi haaja ɗon e mon, vous n'êtes pas là pour moi. Tu vois? Donc, ça m'a montré que ko aduna ɗo, ko immiiɗo wo darani hoore mum quoi. Ko non foolata so. Tu vois? Et ça fait que hannde mi huli yimɓe ɓen. Non, sois clair. De plus. Yewtu ɓe moƴƴa, Wandiang, sois clair. Ko ɗum, je suis clair quoi. Ok, je sais, mais a wadduno yimɓe goɗɗum problème ka hoolino? Non, yimɓe na problème, au fait, si mi nima. Parce que avant, ça bougeait bien. A faami? Et moi, je vais direct, ko hannde, comme ko kumpa, je vais tout dire ici, tu vois. E maison de production produisino on premier album an on. Min fuɗɗino waɗugol album on, voyage, des trucs, tu vois. Après, fight ari. Ɓay fight ari ko maison de prod. Min mi yimmi, min kati an, min ɗaɓɓi fond. Mi waɗi album on. Après album on, a faami? Maison de production on, mi waɗi non haa min haɓi. Min haɓi, maison de production yaari sengo, mi yaari sengo, mi ƴetti recul an on, a yino ka. Mais min e staff an on, Manager jan on e yimɓe ɓe mi hoolodinoo ɓe. Ensemble mi wayno waɗugol goɗɗum. Mi yii ɓe fof kay ɓe yiltitike. Mi yii un abandon total à mon égard. A faami? Après, je me suis dit, ok, Joe, c'est pas grave. Tout ce qui te tue pas te rend plus fort. Je me suis mis à forcer. Mi ni, ok. J'étais dans ma solitude, j'ai fait Solitude Vibes. EP an yaltuɗo qui fait de l'écho partout là. Dans ça, j'ai eu à faire des featuring et tout. Mi jami EP on Solitude Vibes. Pour juste montrer que, ouais, je me sens seul et tout, tu vois. Je me sentais un peu abandonné par mon entourage et tout. Donc, tu vois, et ça a voulu m'affecter beaucoup. Je me suis dit, ok, ce sont des obstacles de la vie, quoi. Donc, comment, étant homme, comment il faut franchir ces étapes-là. Mais est-ce que ɗum ɗon après ko haɓuno ɗum ɗon, ɗum perturbé no seeɗa ka après ko no ƴettintirno? Non, maison de production, ko wonno e fight et tout. Si c'est vrai que ça peut m'affecter, tu as une maison de production qui faisait tout pour toi après. Tu vois, ça devient une fight entre vous. Après, ça peut affecter. Mais étant homme, on est obligé accepter fow, ayino ka. Donc, mi ƴetti recul, j'ai eu à perdre, je vais te le dire, j'ai perdu mon logement. Ah. J'ai perdu ma voiture. Ma voiture est tombée en panne et tout. C'est que je me sentais un peu opprimé, tu vois. Et mon gars de plus avec lequel on a beaucoup commencé là. Mais mi waɗi piiji buy, arta ko on. Après, il y a des hauts, il y a des bas, tout le temps, tu te sens marginalisé, même à la maison. A faami? Mi waɗi recul, quelque chose, j'ai fait 6 mois, je suis dans la galère. 6 mois, je pose pas au studio. 6 mois, c'est que je suis là. Piiji an ɗin fow no jiiɓi, quoi. Ayi. Min tigi, je me demandais, mais qu'est-ce qui ne va pas, Joe? Réellement, parce que mi ari mi wowta si fo on vie ɗon, quoi, a faami. Et mi wowtano ɗum kadi dans ma life, c'était ma première fois. Mais j'ai un grand ko staff ɗon, Teacher Boblé, qui a beaucoup contribué, quoi, pour moi, moralement, tu vois. Oui, un petit, maru mani to ɗa. Ayi ko Alla woni ma waɗde ɗo. Quelque chose de grand no sabbi ma yeeso. Surtout, lâche pas, sois fort. Ça arrive à tout. O ƴetti exemple ni, ayi yimɓe heɓi mbuuɗi. Parce que min, si c'est de l'argent, j'ai mangé, j'ai fait une good life, j'ai connu plein de trucs. A faami? Après, se retrouver dans une faillite. Si tu n'es pas fort mentalement, et puis, kadi no quand même, si a waɗi ɗum, tu te retrouves artiste, tu es seul, après, tu fais le stade, après, moi, non. Premier concert, c'était le 22 octobre 2022, ko stade. Nde hannde kadi hari grève kadi no ka axe. Et moi, je viens de l'axe. Axe on fof no omba. Donc, woɓɓe goo ko kara han ardiri ko événement. Et le nombre de tickets qu'on a vendus, on n'a même pas eu ce nombre-là. Tellement que là, il y avait la fight, femme, femme, andi axe on no wayri non. Et tout ça, ɗum ɗon affecta ma après. Il y a aussi, je peux dire, c'est Dieu, quoi. Mais je n'ai pas lâché et tout. Kono yaari, mi yaari non, je me suis planifié à travers mes streamings, les streamings que je gagnais parce que j'avais de l'argent sur mes comptes et tout, et sur les plateformes. Quand j'ai reçu mon paiement à l'époque, mi ƴettoyi, ɗaɓɓi logement. Ɗum ɗon ko année on mbo waɗi? Ça, c'était récemment là, je te parle de quelque chose qui date même pas de, ça fait quelque chose de 2 ans, non, 1 an et quelques années. Ça fait quelque chose de 2 ans moins. 2 ans. Pire, 2 ans. Après, imagine-toi, j'étais dans un château à Coyah, cour dans cour fermée avec mon staff, il y avait tout. J'avais des voitures à ma disposition, je manquais de rien, studio, tout. Après, tu yiititoɗa kadi e niveau goo mo a feƴƴino neeɓi, a faami? Mais c'est comme si tu te rétrogradais, quoi. Après et tout, min ni, ok. Comme grand jango haalani lan ɗo, min ni min kadi, je vais pas baisser les bras. Quand j'ai reçu mon argent, je suis parti, mi ɗaɓɓi logement. Imagine-toi de, Mon logement d'abord, je l'avais perdu. Mes objets, j'ai appelé les gens, venez chercher mes objets, je les donne ça gratuitement. Est-ce que a faami? Donc, kala ko mi heɓunoo, mi okkitiri fof quoi. Ay, mi marano ko mi naɓa. Ay. Donc, il a fallu que je revienne chez mon ami. Mi arta ɗon kay, mi waɗa ɗon tanga, mi planifie. Mi ɗeti, et puis, e min on kadi, min sonkidi kadi. A faami, comme ça, ñande mi yehi, mi heɓoyi logement. Ɓe ngarde, mi ara, mi annonce mo nouvelle on. Mi ara, mi haalna mo, min mi heɓi logement. E mi ɗaɓɓani men appartement mo trois chambres, salon, douche. E yo mi yaw mi wona ɗon, parce que hari ko entrée douche o wonno. Mi ara, fiyo mi annonce mo nouvelle on, mi ara wene lan jooɗi, an kono mi faala. Aadanjo mo a yangodike. Mo a waɗani piiji buy. A faami? Parce que ɗo ko kumpa, ko ayni en haalo, en haala e ma. Sincèrement, ce sont des trucs mi faalaka haalde fii mum quoi, que je veux garder au fond de moi. Ade mo waɗani piiji buy. E mo a okki hay oto, nande wootere maaɗa laabi ɗiɗi. On ko goreejo ma? Sûr, ay. An on innama wo ko faala ya yi'u ko makko quoi. Ko mo mbare miññiraawo makko duwa ɗo arde ɗo. Miijitini mini, ah, on a fait des années ensemble. Ko feƴƴi ɗo, ɗo e mo kala heɓude taw goɗɗum. Seeɗa seeɗa hari fuu sala, hari en waalayno e neuf e chambre. Mais o anndaali non jooni mi heɓino logement. Le même jour, o haali nan ɗo, mi ƴetti valise an on, valise an on simple, deux valises. Ƴetti valise an on, mi ari. Mi noddi goreejo an goo, Muuso on no mari oto. O harani lan. Imagine-toi, j'avais plus de deux voitures qu'au garage. Oto jan ɗen fof paani. Je te dis, je perds tout, quoi. Est-ce que tu comprends? Mais sauf le moral et la foi. Parce que je suis une personne, j'ai trop la foi en Dieu. Ça, tout ce qui m'arrive, j'ai en tête qu'il y aura toujours une solution. Parce que je fais recours toujours à Dieu. Est-ce que a faami? Après, mi ƴetti valise jan ɗin, goreejo an arni lan. Mais je n'ai pu qu'acheter ce jour-là que deux draps, imagine. Je viens, je laisse ça dans l'appartement comme ça. J'avais un autre ami, on hari baabi makko no feƴƴini. On arno Djibouti hari ga quoi, fii juste jilgol. On kadi baabi makko no feƴƴini, acci biyenji buy, kanko tigi ɗo annda. Kanko tun woni ɓiɗɗo bajjo. O noddi lan min, ok, aru wonen ɗo ko goreejo an on ɗo mum, ɗa waawi wonde ɗo comme c'est pour 2 jours, régulièrement après bouge. Maintenant jooni ko mone on ɗon wonno waɗude fii façon raɗoragol men ko suudu, mais je trouvais ça un peu bizarre et truc. Mi ƴetti appartement, min soodi drapji ɗiɗi, min ngari. On goreejo an ɗon waali nder ɗon ko suudu ɗon. Parce que moi, des fois, les jeudis, vendredis, je suis pas stable. J'avais waɗde ni, j'étais grand, ils ont des boîtes, mi yaha mi fija ni. Tu vois, et ala ko privé spécial. Mi yaha waɗa ɗum ɗon. Imagine-toi, je sors la nuit là, je gagne de l'argent. Le lendemain, je viens, il y a un soda Bluetooth, truc, des trucs, clim, trucs. Je fais, je monte bien chez moi. Ça, le salon. On est resté comme ça après 2 mois, je fais mon salon, je fais tout. Mais ko no tawangi goreejo ma, puisque ko comme no goreejo ma raɗirno ma non, a ƴetti kadi goɗɗo go addi mo ko suudu. Après, ko no wondirnoɗon e makko ton? Ah, mais non, après, moi, je ne... Et puis après ça, ça m'a pas... O hollan tun face makko on quoi. Ɗum waɗali mi caƴi mo, ma mi haɓi mo, a faami? Mais on wontuno ko suudu ton? Non, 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 ko ndiya ñande mi wiɗo, min ko mi ɓiɗɗo, min ko min sa haali lan piihun, sa haali lan janngo minete jooni, jooni. Ko no haaliranno ma ɗum? O inni wanjam mi faanno ya yaltu ka ko. Juste comme ça, woni wo wanjam la mari miñiraawo ngaro. Ko mi faami ko argument quoi, parce que après, c'était pas ça. Après, tu t'es senti comment? Hein? Après, ko no ressentunoɗaa? Je me suis senti encore plus fort. Parce que imagine-toi, min mi yehi mi ɗaɓɓoyi déjà un logement de trois chambres salon. Lan artude on nouvelle ɗon, mi haalnama fii an tigi yen iwu ko wonɗaa ɗon, may wonu yen ton, o calme, en fof woni relax. A faami? Min mi ara, toi, tu me dis le contraire de ce que moi je pense de toi. Est-ce que a yii? Donc déjà, mi juulano, mi toro Allah e kala wonɗo ɓaawo on, hara ko fake, ma hara ko juste pour intérêt, yo Allah yo men seedu, hay si tawi min waɗi duuɓi ɗuma. A faami ka? Mais kala wonɗo ɓaawo on, hoore gigol laaɓungol e fii no men avancira. Yo Allah min o ɓenno yimɓe, yo men luttude. Mais après, ko logeonoɗaa ɗum, fuɗɗiɗaa heɓugol seeɗa, emménageuɗaa haa moƴƴi. Est-ce que kanko a noddutuno mo kadi fii yo ar won ɗon? Ouais, mi noddino mo un jour, mini mo aru ko suudu, o arayno ko suudu. Mais ɗum kasi mo arda hay mi yiyayno har mo hersi. Des fois ko min tigi forsayno mo yo aru. Après, tu vois. Après, j'ai mon logement. 2 mois, j'achète une voiture. Tu vois, j'étais, ɗin mbuuɗi ko men no fii streaming an on. Hay mi ƴetti ɗin mbuuɗi no, mi fuɗɗinoke kadi gollugol seeɗa seeɗa ko studio. Mais ɗo mi fotti e ACM, que je vais beaucoup, beaucoup remercier. O yimi ɗo, est-ce que ɗo no woodi mo alaa kele? Haala nan ka alaa kele. Ono mari studio. O noddi la woni Wanjan. Arugol len. O woni Wanjan, ɗa mari talent, ɗa mari style en toi que an tigi a découvrira taw. Tu n'as pas découvert un style qui est en toi. Donc, aru. J'ai quelque Comme Wanjan, comme no yimɓe ɓen haalirta ni affaire goreyagal, mi sikkay ɗo ɗum koye rewɓe ɓen ɓuri wonugol en fait. Kono ɗum no woodi hakkunde mon onon e worɓe ɓen. Yeah, mais c'est partout. Mais ɗa anndi ko mayi ɗon quoi, fop na hakkille goote mari. Ay, no wayi ni onon rewɓe hakkunde mon no ton, rewɓe gon to hara ko hakkille worɓe ɓe mari. Minen ka hakkunde amen, worɓe ɓe ngal woɓɓe kadi ko hakkille rewɓe mari quoi. Garçon princesse, style rewɓe, tu vois. Donc, ɗum non, c'est dans toutes les catégories de sexe. A tawa hara eɗen mari divergence ji quoi. A faami? Après, ACM noddi lan, mi ari, min ACM mi fuɗɗi yimugol. ACM min lan jo. Katoɗen Wanjan, ɗa mari flow, ɗa mari vibes. Ko communauté men ko hay gooto alaa. Ɗa mari style, couleur musicale, ko an tun quoi. Donc, fuɗɗoɗen yimugol les propos ɗa ndaare. Min ni, ok. Déjà, yimɓe ɓe ngari poser no question, buy arno sikkude ko mi soso. Woɓɓe no sikkude mi, hay aru mi wara mi nanta e propos, hay. Donc, ɗum ɗon fof no ton après, min ni, ok. Essaye un truc. Mais hari mi yimano e pular. Album on feƴƴuɗo mi waɗuno sonji pular. Mi hari ko soso on jindeno de plus. Mais ni, ok. On ni, ok, waɗen EP gooto. Donc, ko ɗon après fuɗɗitiɗa hannde kadi? Ok. Gollutugol. EP Solitude Vibes. Hari mi waɗino neuf son. Ano heddi son gooto. On ni, ok. O son ɗo. O son ɗo ittuande ma. Min position, mais o ni waɗeɗen o son ɗo e Lil Fresh. On va voir ce que ça va donner. Après, on a posé le son et ça a donné. Ça a répondu, les gens, yimɓe ɓen sikkara, ça a reçu sur ɗuma des trucs après. Yimɓe ɓen non fuɗɗi branchagol, communauté on fuɗɗi branchagol de plus. Mi ardiri ka des problèmes, wono kol. Après, yehi kadi. Tu vois, et après ça, il y a un challenge aussi que je viens de mettre. C'est devenu viral. Et clip o yalta kadi e ɗe balɗe ayi. Ok. Donc, piiji buy no woodi. Ok. Mais entre angi ma e famille ma, haray ça va? Ça va super bien. Kono ñandooɓe munani lan ko mi yahata kon ko suudu. Et juste, tu vois. Ah bon? Ouais. Donc, haray a yejjiti hannde kadi haray, bon, Fatima Gatunoma et tout ça. Ouais. Hein? Jooni a woni star jo quand même. Non, mais, yaye Pati. Yo Allah inno ɓe yaafo. Amin. Ko honno woni vie star Wanjan? Comme genre, kon tigi tigi, ko honno woni vie star? Ko honno onon wuurirɗon? Et min vie an on quoi, parce que min c'est, tu vois, je suis, voilà, différent. Min ko simple life. Min vie an on ko simple, mi compliqué vie an on. Miɗo woni simple, mais j'ai des limites. La mari borne ji, tu vois. Na fii, je suis doux avec tout le monde que fop no waawi naatugol façon mo kala no faalirana, non. La mari limite. Min vie artiste on ko simple life. Et lieux ji ko mi fréquentata ɗon, ce sont des lieux que je fréquente, ça fait 10 ans, 8 ans. Ayi. Lieux ji ko mi fréquentata ɗon, ce sont des lieux ko mi woti fréquentugol 10 ans, 8 ans. Donc, ɗum no wata e changeata fuu si an quoi. D'accord. Est-ce que tout le temps, haray ɗa yiɗi sortie, ɗa yiɗi blaguegol souvent? Non, moi, min boîte de nuit, kala ko yiɗi aller boîte de nuit, an dora mi invita. Ko koyenji ɗiɗi mi mari. J'ai des amis sûrs wonɓe ko nder structure, a faami, sorry. Wowɓe e marɓe koyenji. Floki, Respect, Viking, mo mari Viking, ɗum ko kipe. Donc, sona weekend ɓe ɓen, les samedi ji ɗin ñan. Si mi mara événement, je sors pas. Parce que min mi yiɗa blague ji ɗin samedi, ala fop, fop, fop no ka yaasi. Si mi yahay kadi ko Viking, ko Floki, on ko ka structure woni. Donc mi yahay ɗo, mi sa tawi ɗon han ko yimɓe ɗiɗo tato, jour ouvrable ji ni. Maa mi yaha ko Stéphane Caro Blanc. Donc lui, c'est mon protégé, c'est mon meilleur ami et il investit beaucoup dans ce que je fais. D'accord. Ayi. Donc mi yahi ko koye makko on kadi si mi yehi, ko complexe mo mari, si mi yehi la natde ko hôtel mi yaha mi jooɗo ko chambre makko, min fija min jala. Je répète là-bas presque 24 heures. Je suis tout le temps là-bas. Ok. Kono wonirɗaa ko quartier ma, angi yimɓe ɓen, ɓe wowtondirɗaa, ɓe anndidirnoɗaa? Ɗo min ko quartier an ko cool nani, la woni accès free, parce que ɗon ko ko an quoi. Mi wawata towninkinaade yeeso ɓen ɗon, a faami. Wo yo ɓe ko foti, ko ma hara ɗa weldi e fof, ɗa woni peace an e tout le monde, tu vois. Min quoi, mi townintinaaki, min e paykoy koy min fijay. Ɓe yaylan ni, nde wonde mi waɗa e sampa, mi yaha ko marché, mi sooda ko min defa, ayi, tu vois, tout ça là. Ah ouais. Ah, min moto, min e staff men ɗiɗo, min tato, min yaha ko marché, min sooda liƴƴi, ɗum maafe, min ngara min defa chaque fois. Mi yaha yalta, mi fija ballon hakkunde maɓɓe. Ok. Si la mari course ji rapide ni, tawi ko fita mi retardu. Payle ɗen ko quartier, motard ɓe ɓe. Mi nodda ɓe ɓara mi waɗa course janni vite fait. Nayi sara cool, super. Wanjan, onon artiste on, bon, ko honno wondirɗon ko tigi Lagine yurmondiral kon, bon, ko honno wondirɗon onon artiste on? Ouais, miɗo waawi nde min côté an koko peace, meɗa anndi mo artiste yaagal. Sa tawi an e oɗo jinnaaji mon no yaada ko non quoi, ko kuru kuru, ko staff staff. A faami? An e kala artiste jo mo tawata eɗo yaadi, ɗo nani, ɗo naɓidi. Ko an on ɗon naɓidata huunde nden quoi. Donc, min ɗo, min e fop meɗen weldi peace. Non, non, non. Kono ko naatuɗo o, min a wata weldude fof Wanjan. No waawi woɓɓe goo hara ɗo waɗde clash ɓe na, bon, oɗo no ɓuri waawde yimgol Wanjan ma Wanjan. Non, min hay gooto min alaa clash. Ah. Fi on non? Parce que on feƴƴi on niveau ɗum. Peut-être fans ɓe ɓe no waawi waɗde comparaison. Si goɗɗo waɗii ma clash non? Sa clash ila? No anndi musique on, min a mari stratégie e ɗuma. La mari philosophie gooto. Ay microphone on, microphone on suɓanaaki duuɓi. Wonɗa payko ma moko ba. Musicalement, tu te fous de moi musicalement, je te corrige musicalement. Donc ça, y a pas midi 14 heures dans ça. D'accord. Ok, ko artiste jo hombo ɓurɗa naɓudude Lagine? Eyi, Lagine la naɓude yimɓe buy. Mais ko min e ACM ɓuri naɓudude panndi quoi. Artiste, anndi artiste kay catégorie, catégorie no woodi. Min e Problème kadi minen naɓidi vrai. Woni cool. E nouvelle génération montan ton kadi. Artanan to e côté du Problème, woni cool. On non tigi tigi, ko no anndindirɗon ka on hawtu ka, ko no waɗi? Yeah, min e Problème ko love min anndondira, you know. Si mi nanayno fii makko, mi suivayno mo vrai. Kanko ɗo nanayno fii am, mi hannde mi yiitaali. Faami? Mais innde makko nden Problème. E mi tawi, je me sentais, je me voyais en lui, quoi. Mais no oɗo, meɗen mari jikku nannduɗi, a faami? E no mi yirta non sketch ji makko ɗi no fijirta non. Mi tawi lui, je me sens en lui, quoi. Je vois un youth positif qui est de même nature que moi. Il dit, ok. Il dit, je vais faire une surprise pour lui. J'ai un petit Jean. C'est l'ex-manager de Lil Fresh. On no weldi vrai e Problème. Mi waɗi son on, Wonu Cool. Parce que ari mo yaltini marque makko, Wonu Cool. Maintenant, Wonu Cool, Problème, mi tawi, c'est deux trucs qui peut, de sens opposé, quoi, ayi ka. Problème, Wonu Cool. Min, ok, pourquoi ne pas combiner ces deux trucs-là? Mi yaltina variété, hara yaada e style jamen ɗin, quoi. Ayi, min ni, ok, miɗo woni cool, miɗo woni cool. Ɗaɓɓitata e gooto, parce que wonɗo cool, ɗaɓɓitata ɗa anndi ka. Kono haray wonɗon cool, ɗa an tigi ɗa anndi on non ko problème, quoi, mo wondi e problème. Sa yi goɗɗo, ayi, ɓe wi ɓuttuɓe ɓen fof ko ɓuttuɓe ɓe mo kuuɗe, ayi ka. Hara yimɓe gon to, sa yi ɓe hara ɓe ɓutti vrai, ko ya huluɓe, quoi. Ce sont les vrais dangers. Les hommes les plus dangereux, ce sont ceux qui parlent peu, tu vois. Donc, ouais, ɗo woni cool, ɗaɓɓitata e gooto, kono ko mi problème. Une façon aussi de glorifier le Wonu Cool là. Sa ɗaɓɓiti la wona e problème. Mi gayni son on, mi naɓani mo son on. Woni wanjan. Oɗo son. Oɗo son no waɗi ko haa hannde artiste jo guinéen jo hay gooto waɗaali taw quoi. Ɗon hari o weldi, ka hari o fuɗɗike weldugol? Non, ko on son ɗon, a faami. Mi naɓani mo son on tun. Mi yeggitata nde hannde, j'avais de l'argent, mais problème, hari mo Dakar ga on tuma. Mais m'a fait un dépôt. Mi dari, mi ni, ah non, mi ni, moi, je l'ai pas fait pour ça, au fait. Mi ni, ok. O ni, Joe, ayi o son ɗo, mi prometi mo o son ɗo nangay. Mi ni, problème, je l'ai fait, Ika. Après, pff. Mais lui, il a pris ça au sérieux. O ɗo ƴetti son on, pan, o lanci son on. Ñande goo mi fina ma, miɗo TikTok. Mi yi'ay tun woni. Si respect alaa, min mi tawraaka. Ɓuri heɓotaako, min mi tawraaka. Jikku ma moƴƴa, min mi loppaaka. Yimma, naaru jemma. Ñande no jokka. Plus de combien de mille de reprises? Ya. Son on woni viral. Min ni problème ɗo, e hokkuke problème goy. Ɗo ko ma clip en son. Inspiration on taw ko honto ardi? Ko mbo jonnu ma, bon. Moi, à la base, je suis sociologue de formation. Ok. Donc, je me réfère beaucoup des faits sociaux. Et je suis très, très proche de public cible qui fait que sonji buy ko mi yimata kon, si mi yimi ni, toi-même, tu te retrouves dedans, forcément. Parce que au quotidien, quoi, on vit de ça. Ayi. Après, kono yaari quoi. Ok, ok. Bon, no woniri ni, haa jooni lan anndi tun vie musicale on, en arta e mum seeɗa ɗo e ɗen waynitaade, parce que lan anndi ɗa ronki et tout et tout, a forci. Musiɓɓe, a wonɓe e ndaarugol Suudu TV, annditee tun haray hannde e wondi e Wanjan Dimedi, no woniri ni, himo côté Dakar, lan anndi tun haray o rewno ga waɗi flash, kono malgré o ari ko Suudu TV. Wanjan, artanii men premièrement son on, haa dernier son. Mon premier son, c'est Dundunde na yabinara, ah, ah, yabinara mba kuma kuma lewo na malanera, ah. So bella tamu wema, ta pratique na nabama. Amu bata mare flora, muta mele nyina tima. Acuko kacu, kacuko lekki, woɓɓe no moni wa ballo witteli, fii miɗo waawi e wa Leo Messi. Acuko kacu, kacuko lekki, woɓɓe no moni wa ballo witteli, fii miɗo waawi wa Leo Messi. Si a wallata la wota bonnampa. Au premier son hono. Et ça, ça fait de l'écho. On ɗo mo ko YouTube? Yeah, mo ka YouTube, ay jooni mo ka YouTube. Mo ka YouTube, je pense. Anndi on tuma si menen ko men fuɗɗi wari ɗum alaa, mais il est là, je pense. Il a dépassé quand même les 300 000 vues, je pense, je pense que. D'accord. Ouais, je pense. Ok. On ɗon, bon, ko ƴawayno, a sikkaano haray Wanjan peut-être, hannde mo hewtay ko mo hewti ɗo. Non, anndi ko mi yaltino son on, hari on tuma si y avait Alasko et Tamsir qui étaient là. Ok. Hari ɓe ka Vogue. Mi yaltino son on, yimɓe buy, si jentinoke voix san on, ɓe na, miɗo nanndi, si mi yimi e Soso, ɓe na wo min e Tamsir, miɗo nanndi voix. Mi yimi e Pura, ɓe na min e Baba Samba, des fois si mi yimi, ɓe na Fishkila, mi faamata, tu vois. Après, kono yaari. Focus. Focus, sattuno tun kono welay. Quand même. Ok, Anglil Fresh. Son mon on kadi woni viral moƴƴa, moƴƴa, moƴƴa. Moƴƴa, moƴƴa. Han? Kono habbornoɗaa wano so tawino ɗum ɗon, ɗa ndu no waɗayde viral? Oh non, ouais, ça, je savais que ça allait faire. Non, ɗa anndu non. Parce que c'est pas pour te lancer des fleurs. Musique on mi anndaa de, mais lan anndi seeɗa quoi, lan janngi seeɗa e mum. A faami? Donc, mais tu sais, moi, je suis un stratège. A faami? Nini, mi jentoto artiste yimoowo Pulaar wonɗo ko top. No fanni mo mi jentotaako quoi, mi ɗaɓɓita faiblesse mum, ko ɗon mi fiɗirta. Min ko non mi wayri. A faami, ɗo ko kumpa mi haala e fof, a faami. Marɓe ɓen kadi ɓernde no waawi waɗirde wa min kadi. C'est une autre façon de lutter, ayi. Donc, mi jentoto style ji ɗin fop, musique ji ɗin fop, a faami. Jento style ji ɗin fop. Min na waya musique pulaar on ko ni woni yaade, parce que tu vois, on a tendance à beaucoup délaisser artistes, peu d'artistes de la communauté qui sont talentueux. Peu, peu. Ko heddi kon fof ko artiste TikTok, ma artiste studio. Mi fenantama de ko gonga mon e haalde. Ah bon? Ouais. Ok, ok. Parce que artiste jo mo wata jouer live, tu n'es pas un artiste. Artiste jo mo nanta son mun ko studio, yima yeeso mo a tawa voix on no serti, wona artiste. C'est pour cela que je respecte beaucoup, beaucoup Habib Fatako et Tati Tati. Ay ka, donc, mi jentoto musique on. Ah, mais je respecte beaucoup aussi Saifon. Parce qu'il maîtrise ce qu'il fait là. Et tu vois, et il y a Lollipop qui maîtrise sa voix. Et il y a, tu vois, il y a Arafan DJ, il y a plein de gars. Mais les gens qui ont tendance à faire un peu le nazina là, un truc tanzanien là, ça nous appartient pas. Tu vois, ça fait quoi, des autotune, les gens utilisent ça de sorte que tu vois. Donc, mi jentoto musique ji ɗin. An on artiste, si je veux te descendre ou faire plus que toi, je t'écoute d'abord. Ce que tu sais pas faire là, moi je fais ça avec ton flow. Je le fais, je te frappe un coup. Donc tu as vu avec le système Aduna, c'est un truc direct, direct. Ya, ko ɗon non après mi fanno e artu seeɗa, kono ɓay a inniti, donc yaaray ɗon. Comme aduna on, ɗee ɗoo balɗe, no mi woni mo nanirde ko TikTok, c'est fort. Ça fait une semaine, je pense. Voilà. Comme no yaltinirɗaa mo non, donc, ɓe habboraaki ma e mun, comme les trucs tanzaniens, comme no innirɗaa no woɓɓe goo sikkaray ko ɗon araynoɗaa. Mi ardi e mbaaju. Donc, ɗa waajagol jeunesse on, mais kadi, kono E min, déjà, min, à la base, sa jentike musique jan ɗin fop, hay ko mi mata kon e soso. Je conscientise beaucoup. Min, à la base, je suis sociologue de formation. Ay. Hay sa jentike son on problème. Ay, ko quotidien en fop. Ka, malgré que je glorifie une personne, je parle de moi, mais tu te retrouves dedans. Ay. Quand, par exemple, ko mi yalta ɗon fii youth jon, barman satini ke mi holle ko mi youth. Again, tu as vu, c'est un truc qui est là tout le temps. Ay. Après, son on aduna. Ma ƴetta son on tout ça là. Ma paradis ya iso, là où je parle internet bara coupé, c'est là où je parle des mots d'un souffle. Et le peuple de Guinée, tu vois. Ɗum ɗon fof no ton. Son on aduna. Mi yi'u album ji yaltuɗi ɗin récemment ɗo fof, a faami. Il y a beaucoup les sons de love. Peu d'artistes qui conscientisent, quoi. Yimɓe ɓe no sikkude son a love, yima ni ni kadi marsata. A faami? Donc, ko ɗum mi wi'i, mini, ok. Voilà, tendance, au fait. Parce que moi, à la base, je dis plein de trucs. Il y a plein de mots que je tire dans le Saint Coran même pour faire de la musique. Tu vois? Parce que sa jentike son on aduna so yalti, a jentike mo. Piiji buy la, qui est évoqué dedans, ça se retrouve dans le Saint Coran aussi. Tu vois? Et la vie là, elle est éphémère, tu vois. Ay fuu sen naɓorta. Ouais, c'est ça. Logique. Artani men ɗon moƴƴa, parce que son on, no gasa o yaltaali taw quand même. Ko challenge yalti. Artani men ɗon ko no composirɗaa mo, ko no miijitorɗaa haa waɗɗaa mo. Déjà, son on, kadi, j'étais venu, j'avais fait une partie du son, tu vois. Maintenant, après, j'écoute le son de Kos et KS Bloom la sort, parce que mi yii yimɓe no waɗa ɗin polémique ji ko réseau ɗo, que Wandiang a volé le son de Kos et KS Bloom. Peut-être ko kumpa ɗo tun mi haalta fii mun kadi. Ça va être la dernière fois, a faami ka. Et moi, j'ai posé le son là. J'ai commencé à travailler sur le flow là avant que même Kos et KS Bloom ne viennent. Tu vois? Mais je retrouve une coïncidence, quoi. Nous sommes dans un monde où beaucoup d'artistes peuvent se retrouver sur une même onde, tu vois, non? Sinon, toutes les musiques qui sont en train d'être chantées aujourd'hui dans le monde, il faut ɗi gaynama yimeede. C'est que son love, ponci ɗin, moji ɗin, fop, fop, fop yimino ka. Mais ko style, façon no yimirte non. Ko non serti. Ka, dans le son de Habib, tu retrouves chéri, hein. Dans de mes sons, tu peux entendre chéri. Dans le son de Saifon, tu peux entendre chéri. C'est sur tout le monde. Mais c'est pas forcément que c'est Habib qui a créé le mot chéri. Ou bien. Donc, coïncidence ji ɗi no waawi yaadude e mum. Et puis, mi tawi kadi ko logique. Après, ça collait de sorte que Min, ok, ko ma min kadi mi retouchade, mi ɓeydita goɗɗum, ko kamɓe ko ɓe haalaali. Ko minnata ɗon, ndaru ko neene yehi acci ɓiɗɗo, ndaru ko ɓiɗɗo jandi ɓaawo baaba, ndaru ko baaba heɓi añani ɓiɗɗo. C'est que ce sont des faits réels. E yimɓe ɓe no retrouvade e mum quoi. Wano ni si mi inni ndaari ko neene yehi acci ɓiɓɓe. Hannde ɓiɓɓe njelo jannduɓe ɓaawo neene mum. Beaucoup se retrouvent dans cette mélancolique manque de joie parce que neene Jaara yehi acci ɗum. Buy kadi hannde heɓi feere no fala no waɗangol piiji buy. Neene maɓɓe Jaara hannde ɗum alaa. Woɓɓe si miijitike ko fuɗɗi heɓugol ɗon, wa'ena neene mum Jaara, Alla nodditi ɓe. On sifa ɗum fof, beaucoup de personnes sont affectées dans ça. Et combien d'enfants, ɓiɓɓe njelo, janɗi, anndaa baabe mum? No ɗuuɗi ka. Buy no ton, so wonaa ko ɓe, si ɓe anndi baabe mum, hala koye photo ni. So wonaa photo, soit ma ɓe explique, ɓe racontana ɓe histoire, hey, baabe makko ni wayruno. A tawa hara woɓɓe no ton ɓe wullude e fond, mais ɓe yaltinta ɗum yeeso jamaa. Mais ça leur ronge, ɓe mari temmere au fond d'eux. Mais le fait que min jooni mi haali ɗum ɗon jooni e nder musique, no waawi réconfortude on, e la personne qui se sent dans ça un peu, na, wanjan haali piwun, ɓitti kun yan, woni kun e wonki yan. Surtout ko minata ɗon, ndaari ko baaba heɓi añani ɓiɗɗo. Si an soɗa ɓiɓɓe njelo, mi miijiti hannde buy yimɓe, ɓiɓɓe njelo yehi maayoy ko maayo ɗo. Wujuɓe baabe mum fiya, yaltugol ya ɗaɓɓere. Maaya ko laawol ɗo, hara baabe mum no mamani no añani. Be yimɓe njelo heɓi ɗo walli yimɓe sili ɓiɓɓe mum. On réconfort, oui, il y a des enfants aujourd'hui qui ont des remords contre leur propre papa. Tu connais ça? Et d'autres, mais comment dégager ça au fond d'eux? Le fait que min, j'ai eu le courage de le dire. Yimɓe buy no waawi wonde sabu buy itta ɗum e wonki mum quoi. C'est pour cela on dit que l'artiste, c'est la voix des sans-voix. Donc le fait de véhiculer le message. Et je savais que on son non ko woni ko waɗde ni, je m'attendais à ça quoi. Parce que ay min ma mi jenti sonji ɗin fof, yaltude ɗin fof. Hay gooto addaali sifa ɗum ɗon quoi. Donc mi anno si mi addi sifa ɗum ɗon marsay quoi. Donc ko link-up an on non. C'est pas faire de. Peut-être que s'il y aura des comparaisons quand même. Et à la base, je suis venu récupérer ce qui m'appartient. Tu vois, et je vais le récupérer de gré ou de force. Si c'est le talent, ça, on va aller. Sortons des sons hits. Et j'aime beaucoup, beaucoup, beaucoup la concurrence. Ça va faire que beaucoup, beaucoup d'artistes vont travailler. Tu vois. Ay jooni, min mi yimi on son ɗon. Ani jooni, yimɓe buy derito to ina waya, des sons qui conscientisent, ça va pousser d'autres aussi à conscientiser un peu. Mais c'est pas de rendre tout le temps les gens amoureux avec des gourmets, déception de gourmets, de trucs, tu vois. Et même façon de chanter Love, tu peux le chanter d'une autre façon, tu vois. Et puis, à Wondou Yaltugol, il y a beaucoup de sons de Love que moi-même j'ai chanté, mais tu vas trouver que, ko façon go, on a tout le temps tendance tomber amoureux directement. On peut raconter une histoire d'amour où tu parles à vos détracteurs que ouais, il faut qu'ils cèdent forcément parce que tu es là avec ta bien-aimée. Tu vois, no ɗuuɗi. D'accord. Ayi. Et j'ai beaucoup de sons qui conscientisent. Son artoyo ɓaawo son de la mari son e ko nder mixtape an, on no feeti ɓuri aduna. Tu vois, mi nata ɗo. Ko si mappere soɗi si senndindira giɗo e gaño. Woɓɓe ko dugula e waɗanda ɓe, ɓe annditata. Aduna ko walla mi walle. Waɗana mi waɗane. Faabo lan mi faabo ma. Yeah. Maruɓe jawdi ndi no añani. Ɓe mari mbuuɗi ɗo hay ñolayɗi. Ɓe wallata ma hay si ko seɗani. Même si tu souffres d'une maladie. Ko fii ɗum min mi dulanta e gooto, miɗo anndi Alla ɗo ko mawɗo. O yonani lan ballo. Ɗawri si mi waɗi mo TikTok, ko watta goɗɗum goo. Y a pas de souci. Tu vois ça? Voilà. Ok, wano no innirɗaa mixtape ma on, miɗa waawi mo habbaade dans combien de temps? Haray a woni prêt lan anndi quand même. Déjà, ko projet yalti e nder projet. Hannde mi fuɗɗinoke album an on Fulam Yes, yalta au mois de décembre ɗo. Ok. Si Allah jaɓi. Et il y a même le premier extrait qui sera clippé par Lil Buzz même. Ok. Déjà, on est, meɗen jokki, meɗen hoore mum petit à petit, tu vois. Ok. E nder EP on, juste ko o EP an ɗo ko correction musicale quoi. Hollugol réellement projet ji yaltuɗi ɗin. C'est pas pour dénigrer, hein. Mais moi, je peux faire plus que ça. D'accord. Tu vois. D'accord. Donc, Aduna, c'est le premier extrait. Et je pense que Aduna, Non, Aduna meɗen Voilà, voilà, c'est ça. Dans combien de temps accitata? Mi doit yaltinde clip o yo vendredi ɗo. Mais mi heɓi souci go parce que équipe on kadi wi kadi yo comme engouement no e mum kadi yo min ɓeydutu kadi piiji go kadi réalisation. D'accord. Tu vois, donc on va terminer ça encore le week-end là. Mais le son sera disponible sur les plateformes, à part YouTube, sur les autres plateformes de streaming de vendredi. Ça, on va le faire pour donner juste un avant-goût avant la venue du clip. Mais le cas s'attend, le clip peut tomber le jour au jour. D'accord. Mais ɓay ko e fii musical wonɗen, ɗan anndi tun aussi a jonnay avis seeɗa wa album Gianni Alpha on, Lollipop, Lil Fresh, ko no yi'irɗaa ɗum ɗon? Ouais, c'est bon, hein. C'est bon déjà. Et Gianni Alpha, c'est lui, c'est on non joni wote ngalu fii makko, kanko o gaynino. A faami. Et j'ai beaucoup aimé l'album de Lollipop. Lollipop a fait un gros boulot. J'ai beaucoup aimé. Ça, j'ai aimé, j'ai aimé. Il a fait de bons sons. Zigzag. Meɗen kamaki, mais Zigzag. Et Guido Yondo, Fiam Mintung, ça aussi c'est fort. J'ai beaucoup aimé. Malgré que, tu vois, c'est ça. Ok. Mi arta tun ɗo e lan gaynugol. Vie couple, lan anndi tun haray Lali no mari copine ou pas, haray des copines. Et moi, je cherche à me marier maintenant. Je suis pas dans. Non, quand même. Onon artiste ɓe ɓen nde wonde ara on faamotaako. Voilà. Non, na minen woni faamotaako de. Non, haray on faamotaako. Non, haray ɗum mari dongal copine. Ko ɗum woni faamotaako. Ari, non, même pas. Ay, déjà, ko on étiquette ɗon ɓe kooli amen. Ok, ok. Parce que moi, j'entends même beaucoup de trucs sur moi d'abord que après, c'est bien que mi ne, deka non ko feetuɗo. Donc, je suis quoi, yeah, mais après, ko si, au fait, si a anndaa goɗɗo, ma, tu n'as pas flirté avec quelqu'un, faut pas dire du n'importe quoi sur la personne. C'est vrai, artiste on no ɗuuɗi, mais mo kala e jikku mum. E menen ko men artiste, ko famata ɗo, on est appelé à être doux et à être avec tout le monde. Parce qu'on est dans un monde où nous avons besoin réellement des gens. Surtout, tu vois, et la clé du succès, quand tu parles affaire, c'est, tu sais que ce sont les femmes à la base et tout. Mais moi, je peux pas être ôté avec toi ou je peux pas ne pas avoir toi ton temps. Parce qu'à la base, tu es une fan et tout, tu vois. Et c'est, on a une goal. Si ɓe yiɗi en ɗo jooni, en ɗiɗo, est-ce que photo ma ɗuma directement, et il pense directement que toi et moi, il y a quelque chose d'autre à part que, au fait, menen artiste on, menen e rewɓe, mi wawata weldude si wonaa ko goɗɗum wondi men, quoi. D'accord. Donc, yimɓe ɓe yo accu détrompagol e on côté ɗon. Beaucoup, beaucoup. Ok. A yi'a ɗo artiste jo. Hay an jooni, sa sen titike ɗo jooni, ma ɓe, e yi'e waɗoyɗa challenge go, ma yalten ɗo jooni, ma ñaamo e nokku go, ou bien ma ɗumanude. On, goɗɗo yi'a ɗum, directement, ils vont dire, ah, wanjan, pam, pam, tac. Après, j'en ai entendu sciemment que, ah, des fois même, je te jure, hein, moi, j'ai des potes avec lesquels j'ai étudié. J'ai assez de potes filles, quoi. Assez. Nande ɓere, quoi, men chilla, men fija, men jala, on fait tout. Mais à part de ça, c'est le respect mutuel. Tu vois. Et c'est comme aujourd'hui, il y a plein d'influenceuses sur TikTok avec lesquelles nous, les artistes, on doit être peace. Mais tu peux pas dire que tu vas sortir avec tout le monde. Que tu vas même sortir avec ces genres de personnes. Mais donc, oui. Mais que non, quoi. Aujourd'hui, on ne peut pas vivre sans ça. Par exemple, moi, je suis artiste, tu es une influenceuse. De fait qu'on est peace, pan, ils disent, on nous colle une étiquette. Directement, mais ni ene, ɓe ɗo no kelondiri, haray wonaa ɗum. Ene wata weldugol, so wonaa ɗum, ɓe wata, ene wata ɗum. C'est ce qui n'est pas bon du tout. D'accord. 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 Haray tun, musiɓɓe wonɓe ndaargol Suudu TV, no men addiran non hannde Wanjang Dimedi. Wanjang, haray ko no marɗaa ko yewta, dernier mot ko tawata, no woodi message ko faalɗaa jonnirgol aussi? E ko mi faalaa ko en jonnindiri juuɗe, tu vois, surtout enen ɓiɓɓe Gine ɓe. Annden différence alaa hakkunde men, wonda pullo, soosoojo, maninka. En fof ko en ɓiɓɓe Gine. Jonnindiren juuɗe, jonnindiren force kadi, surtout, surtout. Et c'est vrai que hannde objectif on ko jonnugol plus de valeur e langue mon on, a faami? Donc, jonnen kadi force, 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 force e musique haali pulaar on quoi. Soutenez, partagez partout. Restez branchés, connectés sur toutes mes plateformes. On se capte dans quelques jours. Allez, merci beaucoup. On jaaraama, musiɓɓe wonnooɓe ndaarugol Suudu TV. Haray sista si hewti ko wayni toon. Mi jonnay rendez-vous tun mercredi goo e invité jo goo e suudu kesuru. Ɓay ɗon anndi no suudu ndu woniri kesuru non, ko non kadi ndu yaajata. Merci beaucoup. Kala faalaaɗo aussi, bon, hewtude e nder Suudu TV, no waawi ƴettude ɗin numéro ji wonɗi, ko winndoto, ko ɗi wonɗi affichaade ɗon. So noddi men tun, ma henndo ɗon men. Wowlon faale mon e miijo mon. Merci beaucoup. Bye, on jaaraama. Wiimi, no wayi na laato, hiɗa e jam, ene he, ko ɗum ɗo mi Fuuta Fuddon. Anndi non ko ɗum waɗi, meɗen mari ɗo haaju wi ngi anndanɗaa hoore ma, mi ronku huuɓindanaade. Min no ko innde boobo tun, kono yimɓe ɓen arii donngal. Jooni non mi nanii wo moƴƴinay lacciri haajuuji ɗi, wo moƴƴinay fii haajuuji ɗi. Jooni non sifano lan ko honno wonirta? Haray on toraama jum noddugol ɓe wiyeteeɓe Fuuta Fuddu, ko numéro maɓɓe téléphone. Hay si tawi ko e nder leer gooto nodduɗaa ɓe, commande-ɗaa lacciri maa ndi, mi tawe. Toraama on wata. Habbino, an ko membre jo ton, walla ko on jeyi Marko? Mi jeyi Marko. Eyo ne, Fuuta Fuddu inɗaa lacciri on marché, hay si ko wureejo 10 mi faala. Pellet, marché. Laamu ngun waray ton, walla en e ɗum kisan. Awa on nanii musiɓɓe, haray kala faalaaɗo lacciri on e ñanndu e Fuuta koy, yo noddu mo. Kiikalaajo on ɗo waɗi ɗum kisan kañum. Haray non mi laayin futu maa ko haaju kono wota ñaamoy dey ɗum kadi.